Hnub no yuav los qhia nej ua qhob poob kua liab noj na. Cov no mas easy thiab koj ua tsuag tsuag xwb kom tus laib noj na yom. Koj tsis nig mus npaj dab tsi li na, yooj yooj yim, muaj kua txob thiab muaj ib qho me nqaij xwb na yom. Ces pib kiag ces kuv muab kuv siv pob kua txob no, ces koj muab tso rau lub yiag na, ok, koj tsis nig tso li os, koj tso rau lub yiag ces koj muab cov nqaij coj los tso rau ces koj muab kib lawm xwb na, rau qhov tias cov kua txob no twb muab kib zoo zoo tag ces twb muaj muaj tsoj lawm na yom. Ces thaum koj kib kib ces kib kom siab siab li no, thaum koj pom es cov tsoj nws twb tawm tawm no, cov nqaij, cov tsoj from cov nqaij nws twb tawm tawm li no lawm ces koj mam tso dej rau hauv na. Ces koj tso dej rau hauv raws li koj lub siab nyiam li na. Tso ntau tso tsawg nyob ntawm koj siab nyiam, ces tso me me cag zaub txhib rau hauv, thiab tso txiv lig suav rau hauv na yom. Cov txiv lig suav no koj tsis tsau los tau, nyob ntawm koj nyiam thiab tsis nyiam, tab sis mas kuv ho nyiam tsau kom qaub me me kom thiaj qab na yom. Ces yuav yooj yim xwb, li no npau npau ces nws yeej siav lawm no, ces tiav noj lawm tiag, yuav yooj yim li no xwb. Ces ntse kiag lawm xwb lauj, qab qab kawg nkaus li no, qab tau ntshiab tsis nig khov khov nas meuj, koj noj tas xav noj dua li na, rau qhov tias cov kua qab tau ntshiab thiab cov kua txob no kuv ua tau nws tsis tsib qej tsis dog na, ok, nws tsis tau fluj faj li na yom. Ces thaum koj noj tau lawm koj noj tas koj tsis rhuav li na yom. Ces no yog thaum kuv ua tau nws yeej ntxim ntxim qab li no thiab tshiab ntshiab siab xwb na yom. Koj noj tas ces koj tsis muaj lub